Faafetai. Lau Afioga i le Taitai, o lea na e taua i lau folasaga le tulaga lea o le ua faamalolo nisi o lo o tautua foi i le Malo, po o nisi o tagata faigaluega a le Malo. E mafai ona e saunoa faalauaitele laitiiti foi le tulaga lea, elaborate on more. Ua i ai nisi ua faamalolo, ae po o le a foi le mafuaaga? Is it because of politics ma tulaga faapena faamolemole? Ia, o le a le toe natia lava se mea leaga o lea ua tutupu mataupu. Na oo mai le sui o Satupaitea, Asiata Tafu, lea sa omai lona itumalo momoli mai. Ia, ua oo atu le tusi a le Pulega o le EPC, ia, i tulaga o le faamaloloina ona o tulaga o lea ua tapena lana declaration e alu i le tofi o le Palemene. Le matou te malamalama lelei e i ai tuutuuga, e le faapea se mea e tau alofia lena mataupu. I se i vanaga ai, ua atoa uma taimi ma aso ma le declaration agai i le Ofisa o Faiga Palota. Tapenaga amata ma mea uma ia e faasolo i le taimi lenei, ia, o preliminary preparation. Le faasolo ai le amataga o mea uma, ma ou te iloa foi o la e mafua ona faagaioi tulaga, e leai lava se isi e le o malamalama i faiga faavae pe a faapea o le a tapena. Ia ona oo mai lava lea ma le tusi ia te au. Ou fai atu lea i ai, a o le fai sau tali i ai, faamalamalama i ai o lea e te tapena i lau aiatatau o lo o tapu, o lo o puipuia mai lalo o le faiga faavae a le tatou faavae o le Malo. Ae i ai taimi o lo o i ai tapu ia e tatau lava ona faamalamalama seia oo i tulaga ua e lesitala aloaia agai i le Ofisa o Faiga Palota, ia ona faia lea o ia fuafuaga faapea. Ia, o le isi tagata ua aafia, ia, o le faletua o le Afioga ia Fuimaono lea e tauva mai le Vaa o Fonoti. Sa faigaluega i luga o le Ofisa o le Palemia, avea ma se tasi o Failautusi, ia ua faamaloloina nei, ia ona o le afio mai o le Afioga i le Gafatasi ia Fuimaono e tauva i le fua o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, faavasega pea i le faimoa mai a le tatou atunuu. O le a punitia aiatatau a tagata latou te i ai le aafiaga o lo o i lalo o le vaega o le tatou faavae e saoloto lou gaioi, saoloto lau aiatatau i mea e fai. Ia, lea ua amata ona aafia. Ia, o lo o i ai foi nisi o lo o loloma mai i le tulaga lava lea, ma o lo o i ai pea le tulaga, o lo o i ai pea ala o le Tulafono ma le matou fautuaga e agai pea i tulaga ia. O isi lava ua matou talosaga i ai i le ala maualalo, onosai, ia ma tatou faasolo i luma. Tu lava ia ma aga o le taimi lenei, ma le tulaga o lo o i ai le tulaga o le le fetuunaina'ia'i o le tofa, ia ona o tulaga ua tupu mai lenei taimi. Ia, fesoasoani atu lava i le tulaga lea. E taua ia o le mea, e taua foi le manino o le tulaga i ai. O le ogaoga le aafiaga i mea o polokiki. Ae a toe manatu i le sa i le solotetee foi lea tagata faigaluega o le Malo i le 81, a ta faitau ai i ai i tulaga na i ai, a tupu i aso nei, lona uiga o le a tuli uma tagata faigaluega o le Malo pe a tetee mai i le Malo. Pe a toe manatu i ai, ua ese le faaaogaina o le polokiki lea ua i le taimi lenei. O le mea lea sa ala ai ona ou tusi ia Afioga i le Palemia i le taimi lea na tuli ai au, ona o lota vaai lena, the abuse of power. Ua le follow le Tulafono. Tagata faigaluega a le Malo, e faafaigaluega i lalo o feagaiga osi, tusa ai o le galuega. Ou te le iloa po ua soli se tulaga o lana galuega. A lea ua sau le tusi e faamalolo. O le uiga lea, o mea ia sa tutupu i le taimi o taimi o Taitai o le Itu Agai. Sa faasolosolo lava respect ia right o tagata. Iu ana oo i le mea lea o le fosi faamalosi. Leaga na iu ana fai le Tulafono, e te alu loa i le faiga palota, e resign mai. Ae sa le tupu lena mea. Sa le tupu lena mea i la aso. O lea la ua oo i le taimi lenei, ua amata ona, ia, o le upu foi lele, polokikia uma mea uma. Ona o nei o le tulaga ia, alu mamao ia o le faia a le tagata faigaluega ma lenei mea o le polokiki. O le a ua pei ua le mea lea e tupu i isi faigamalo, a o atu i totonu le faigamalo, atu a sui uma. E le o le mea lena lea o taoto ai. Le o le mea lena o lo o taoto ai i le taimi lenei. Peitai, ia, o le tulaga lena e i ai. E pei foi ona saunoa le Afioga i le Taitai, tagata faigaluega a le Malo, lea sa faapena aveese e le matou faigamalo. Ioe, o uiga ia o le Taitai o le Itu Agai, na te faaaoga tagata i mea masani, lea sa pei ona saunoa Pano i le aso foi lea, lea na vili atu e fai le e faia ia, ia, ia le talosaga foi lea o eleele mo le Ekalesia. Ioe, na na le faia loa, tea loa. Ioe, ae na te faia loa, e le motu le alu atu o tusi faapena, ma faatonuga faapena e faaaoga ai tagata. Mea lea e tupu i tagata faigaluega a le Malo. O le taua lena o le manino i mea ia. Ta te alofa i tagata faigaluega. Ua ofoina lo latou soifua, tautua ai le atunuu. Ae aafia loa i polokiki ia, ia faaletonu loa. Malo. Ma le agaga faaaloalo. Malo. Malo. Malo faafetai. O lea ua faaleo atugaluga a le tou vaega i le tulaga lea o le aafia o tagata faigaluega a le Malo. Ae a matau foi i le taimi na tulai mai ai ia le Vaega Faaupufai a o le i i ai faafitauli, o le tulaga foi lea lea sa tulai mai ia tou afioga e o le faataitaiga ia e pei o le sa avea ma Ofisa Sili o le Matagaluega o Tupe, o le foi sa avea ma Komesina o le Ofisa o Faiga Palota, pei ona aafia ona o faiga faapolokiki. Ia a lea ua toe sa'i ia le tou vaega. What's the difference? O le a le eseesega o le mea o le tulaga na tou faia ma le tulaga lea ua fai ua aafia ai tagata faigaluega a le Malo i le taimi nei, a o tulai mai Tamaitai Palemia? Ia, faafetai mo le avanoa. E manaia ae maioio mea na aveese ai. A, aua e ese lava le faiga faapolokiki, ese le faaiuga sao ona o se mea sese na fai. Manaia le maioio lelei o le tulaga lena na fai ai le faaiuga i le tulaga, la tatou talanoa la i le Pule Sili o le Tupe. O le a se silasila a Samoa i le Taitai o le Itu Agai o Tuilaepa ae saofai lona atalii e vaai tupe a le atunuu? La se silasila a le atunuu i se malupuipuia o se faigamalo fou faatoa omai i le saofai o le Taitai o le Itu Agai ae pule sili lona atalii i le vaaiga o tupe a le atunuu? E lamatia le faigamalo. O le matou lena tilotilo. E le mafai ona tupu se mea faapea. Lua lava mea e tatau ona fai. A le faamavae le Pule Sili o Tupe, faamavae le Taitai o le Itu Agai. Leaga e le se mea se aiga le mea lea tatou te talanoa ai. E le faapena ona faia le tulaga o le mataupu. A tatou alolofa ia Samoa, fai le mea e tatau ona faamaoni ma filemu ma saogalemu ai le atunuu. Ia, o le tulaga lena, e fua i luma, fua i tua le vaai ma le tulaga na i ai. Ioe, e le o se isi lava itu. Ioe, o le mafaufauga lena na oo mai, ia, e ese lava, pei la o le faataitaiga, lea ua faamalolo nei lana failautusi, sa failautusi a ia mai le amataga. Ona e a, e le gata o fai mai o lea ua sau lona toalua i i, ae ma te aiga lelei ma le failautusi. Ua le gata la i le polokiki, a ua oo i le personal contact. O le a la le igoa o le mea lena? Ia, mea la lena e tau o le polokiki leaga. Mea lena e tau o le abuse of power. Ua leai se avanoa e tasi e avea se tagata. O le eseesega la lena. Tulaga foi lea e te saunoa i ai i le tulaga o le Ofisa Sili o Faiga Palota, ia fesili ifo i le mea na fai. E oo mai i le aso o lea e tatou te le iloa po o le a le sao o le mea lea o le 10% o le 51. E oo mai i le aso. O le a le mea lea lea ua tatou o sese ai lava. O le a le mathematical calculation? O le a le mea na aoao ai tatou i le tupulaga talu ona tatou fananau mai le curriculum a le aoga i mea tau mathematic, o le a le 10% o le 51? O le 5. A o le a le mea lea ua sau nei? Ua 6. E la ua tatou toso atu lava. Toso sese atu lava i le mea lea lea e manao e tuu le mea sao, ae fai le mea sese. Lea ua sau nei le mea lea e faatali nei, le a le tala a le Fofoga Fetalai? 35.33. Le a le mea lea ua fai mai? O le tagata atoa le 33. E i ai se tagata ola e te iloa e te silafia se decimal point? E leai se tagata soifua e ola atu. Pau le tagata soifua e ola o le 7 masina. That's above 5. Lea tatou te talanoa ai, e round up. A tatou o lava la e faaaoga le mathematical calculation, e a se mea tatou te pisa ai? A o le a la le mea lea ua tatou manao ai? Toso lava lea na lavea ai foi na Faimalo ma Tumua i lena foi mea. O le eseesega la lena o le aveesega o lena taimi ma mafuaaga na aveese ai tagata. Lagolago atu ai le saunoaga, faamalie atu. O lea e i ai le sa ou saofai i totonu o le tennis board. Na i ai le le konekarate ua ave le ae uso le Minisita ma le konekarate, tulou i latou faafofoga mai. Ona ave lea e fai mai le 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 opinion a le AG pe i ai se conflict of interest a le tagata ma lona uso. Na sau le tala a le AG, e leai se conflict. Faiga faavae lena a le HRPP. E uso ae leai se conflict. E tama ma le atalii ae leai se conflict. It's a conflict of interest. Faigofie ia. Na ala ai ona faamalolo. A ua le respect ina e Tuilaepa le atunuu lenei mai le aumai o lona atalii tuu i luma i i. Fai, e le talia e le faigamalo lenei. It's a conflict of interest. Mea manino. I le, ia, tatou vesi palota. O ai sa komesina? O lana galuega lea ua vevesi ai le atunuu. O lana tali lenei, a sue mai tou, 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 o lana tali lenei i le aso na fai ai, fesili ai i le, i le 10%. E leai se isi e fealuai ma uu le Tulafono. O se tali lea a se CEO o lo o vaaia le palota a le atunuu lenei. Ina ua fesili aisea na le vave talanoaina ai le ono nai lo le lima. O le fesili lena na fesili ai. O le a le tali? Ia, sa e leai se isi na alu feaveai le Tulafono e faitau. O le tali lena. E i ai foi le isi mea na tupu. Tatou tofafa le atunuu nei i le po. Manumalo Tamaleta. Ae feala ifo le taeao, 132 palota e malo. Fea na sau ai le 132? E le i uma ona faitau palota i o le fale palota. Aua o le fale palota e uma, faitau uma palota i totonu o le pusa palota. Ae oo mai tai i, ua i ai isi palota faaopoopo. Ia tailo i ai, na ona faapena atu, o le a la so tatou finagalo, lea na vevesi ai le atunuu. E le ogaoga mea ua ala ai ona faaletonu faatinoga o galuega. Leaga o mea ia ia e aumai lava i luga, aumai lava i luga. Ae a nenefu le tatou vaai, ma tatou faalogo pei i le mea la e aumai i tai, se o le lumanai o le atunuu lea tatou te talanoa ai. O le lumanai o outou alo ma tatou fanau, o lea e saunoa i saunoaga taufaasese. Ia sa faata atu la le tala i saunoaga ia. O a tala sa fai? Aua le mapu gagana. Aua le mapu gagana. O le a la le gagana lea ua i ai nei i luga o le media? Ioe, tala ia, lauga le Palemene, tuu mea na se i tatou o luga fai. Tatou le alu nei, fai mea lalo nei. O le a le mea lea ua i ai? Taga le amiotonu. Ioe, o tala ia Tuilaepa, lea e toto i loto ma agaga o le tupulaga nei. Lona uiga, o taga le fai o le mea corrupt. A lea e tatou te uunai. Lea e tusa lea saunoa lea ou te tei atu nei i le mea lea o le, o le, o le e tala i le faamasinoga. O lau popole, e i ou tau aiga la i tai i le HRPP. O lou mafaufau, sana nofo ai tai. Vaai atu o le malaia o le atunuu lea e fai nei. Fea lea agai ai galuega tau faasese? Fea lea e fai ai? Ua afaina le aufaigaluega, afaina, o tatou aiga, a lea e fai lava le taufaasese lenei. O le tali lenei, o le tofi Palemia.